Akukho noyedwa into zoyezulwini engasindiswanga. Noba anganesikhundla esikhulu kwicawe yakhe, uma engasindiswanga akaye ezulwini. Ithi le ndawo umbono wabantu abasindisweyo bengena ezulwini. Ungathi apha emhlabeni ungasindiswanga uhlonitshwe, unganemali, unganemizi emihle, unganemoto, ungenza itourism enkulu, uhamba amazwe kulo mhlaba, kodwa awungekho ulibona izulu ungasindiswanga. Sizayifuna la verse, baba. Nalapha kusindisweni usindiswe kakuhle. Malibongwe igama likaYesu. Ithi iBhayibhile kwincwadi kaMateyu, bambalwa abantu abazawungena ezulwini. Nencwadi kaIsaya iyangqina, bambalwa abantu abazawungena ezulwini. Kunabantu abagcwalise icawa, kodwa kubuhlungu ngabo abaye ezulwini. Umbono wabasindisweyo ezulwini. Verse 9. Emva koko ndabona naso isihlwele esikhulu. Ungathi babazoba mbalwa, bandithi bambalwa, kodwa bazoba bambalwa kunabayesobu. Ndabona isihlwele esikhulu esingenakubaleka, ebekungekho namnye unako ukusibala. Ndifuna uba phakathi kwalabo bantu. Siphuma kuzo zonke iintlanga. Iphuma kuzo zonke iintlanga, njengoba nasesihogweni kuzoba khona iinkukhu iintlanga zonke. Ithi laba kunabantu abasindisweyo kwiintlanga zonke nezizwe, bephuma kwizizwe zonke nabantu, bephuma kwiintlobo zabantu zonke neelwimi, bephuma kwiilanguage zonke, simi phambi kwetrone naphambi kweMvana, bemi phambi koYesu losimamkelisa abantu, bezobehlela etroneni yakhe. Jesus. Bethiwe waphu ngeengubo ezinde ezimhlophe. Bonke basoma phambi koJesu, nathi sobe sinxibe zimhlophe, ehlele etroneni uJesu obesimnqula kulo mhlaba, abantu bethatha into abayithandayo, abanye ingathi siyahlala, nabanye ingathi siyalahleka. Oh, haleluya! Ngalo langa lelo siyongena ezulwini sinqayisa. Ngalo langelo sobe sinxibe iimpahla esiyithengelwe yinkosi. Njengoba ndithetha nawe, even namanje kunabazalwana ababhubhayo bekhonza uThixo, basweleke. Abanye baswelekele endlini zabo, abanye baswelekele ezibhedlele, abanye basweleke engozini zemoto, abanye baswelekele emsebenzini, kodwa the bottom line, basindisiwe kakuhle, bayezulwini. Oh, haleluya! Namanje bayathontelana, bayangena, njengoba bentshonile nabangakholwa bayabhubha, babhubhela kwindawo ngendawo, kodwa kulisizi bayesogwini. Oh. Mahluko thina sifike sime phambi koJesu, sifike sime phambi kwakhe, simbone madoda owasifelayo, simbuka amanxeba, atsho njalo umhlabelelo wa haleluya. Sabe sibona amanxeba ezandleni zakhe nasebhakweni lakhe, sobe sibonga sithi Jesu, sinika intombi wasikhila kithi emhlabeni, wasipha inhliziyo abavayo abathunywa bakho, sobe sikhothama kuye sinxibe simhlophe, sobe silile iinyembezi sovuyo ngoba singene ezulwini. Oh haleluya, oh haleluya. Benamasundu ezandleni zabo. Eyi madoda, sobe siziphekusa, sobe siziphekusa. Yebo, yebo, yebo. Bedanduluka ngezwi elikhulu. Nami ngizobe ndikhona lapho, sobe simamesha ngalizwi elikhulu. Besithi usindiswa kuye uThixo wethu. Wena Thixo wethu wasindisa. Lowo uhleli phezu kwetrone. Naye Jesu. Nakuya imvana. Naye Jesu yasindisa. Sobe simanasa. Abadala nabancane. Sobe simanasa. Otata nomama. Sobe simanasa. Simbonge uThixo wethu noJesu. Wena Baba uyasindisa. Verse 13. Yaphendula enye indoda enkulu. Yima ibambe le ndaba. Sizawungena ezulwini, kuzawuphakama ingelosi, kuzawuhlangana bonke abantu. Siyababa okwamanje mpongo, ingathi kwabanye sihlala ngemali, kwabanye ingathi sidinga umsebenzi, ngexesha ekhaya kanti baxelela ndibizwa nguThixo, ndibabuyisela imali yabo yasesikolweni. Bathi abafuna usebenzi lo muntu, kodwa babengazi ngithunywe lo msebenzi ukuze abantu ivayo babe phakathi kwehlokonima labantu. Oh haleluya, oh haleluya. Yiyo le nto ndinikhuthazayo bazalwane, sakuba nomunyu kwamali yokuthi niyokhonza uThixo. UThixo akawadla amandla omuntu kuloo nto incane. Apho nkulu uThixo. Oh haleluya, apho qalisha amandla ngoba liyeza ilanga lamalanga apho uJesu azobe ehleli, ingelosi zabe zakwimkhanyo, amadoda amakhulu asezulwini azobe ebuza ngabavelaphi aba. Yaphendula enye indoda enkulu isithi kum, aba bathiwe wambu ngeengubo ezinde ezimhlophe bangobani na? Singobani ngoba kubuzwa, ngoba kubuzwa umntu wasezulwini madoda. Sobe singebahle, sobe senza umbona. Oh haleluya, bavelaphi aba? Sifike ezulwini ngelo xesha, sishiye iimbandezelo zomhlaba. Oh haleluya, sishiye ubunzima balo mhlaba. Yiyo le nto umhlabelelo athi liyeza ilanga apho ndizawuhamba ndindodwa, ndawulala ethuneni lami. Xa sesingena ethuneni sobe sesikwelo khaya elingenziwanga ngazandla. Oh madoda, kobe kuphelile ukucabanga ngomhlaba, zonke into zomhlaba ziyadlula. Oh haleluya, nemhlabathi liyadlula, nezinto zalo ziyadlula, ungabanjezelwa zizinto zalo mhlaba zezomzuzwana ezintweni zonke. Lila wathi Jesu, oh haleluya, athwale umnqamlezo. Bathi Jesu bebetha ezisigazi balilo mama ababehamba naye wakhuluma wathi zintombi zaseJerusalema sakudililela zililelani nina nabantwana benu ngokudinga nishekenani nabantwana nabantu izinto nozililala kulo mhlaba mfuneni uthixo. Abanye bayadlala kulo mhlaba, bancama ubomi babo, bayazibulala bezibulalela amantombi, abanye bayazibulala bezibulalela amafa, abanye bayazibulala ngoba bethi abathandwa, abanye bayazibulala ngoba bathi abafumane imisebenzi, abanye bayazibulala ngoba bathi baphethwe ngakubi, abanye bayazibulala ngoba bethi babaleka izono zabo. Yiyekeni loo nto, lilelani uThixo. Ningafi Thixo, sifela kude nawe. Bavelaphi laba? Ndathi kuyo, Nkosi, nguwe owaziyo. Yathi kum, aba ngabaphumayo embandezelweni enkulu. Ima ngabaphuma embandezelweni, anothi ngabaphuma khayiphile, ngabaphuma embandezelweni. Yabathunana kucaca mhlophe, akuhlalwa kulo mhlaba, akufundiswa ngakuphapha kulo mhlaba, siyabuya kulo mhlaba mfundisi. Jesus. Bona le nto mntana fika engemanyatheli nomhlaba, bambulale bamkhuphe, bathi benze i-abortion bona. Jesus. Akuhlalwa kulo mhlaba, yiyo le nto kulo mhlaba indoda endala igoyiki ilala ireyiphe umntana onenyanga. Akuhlalwa kulo mhlaba, yiyo le nto indoda kulo mhlaba igoyikiyo ukuba idlwengule umuntu wesifazana nabantu besifazana nabo badlwengula babo. Jesus. Siyabuya kulo mhlaba, siyabuya kulo mhlaba, futhi kuya kulo mhlaba. Yiyo le nto unyana womntu angoyikile ujongisa umpu emntwini ohluphekelayo, amntwini ambulala. Oh, Jesus. Siyabuya kulo mhlaba, yiyo le nto kulo mhlaba ndithi kuwe, haleluya, akuhlalwa. Umntu athathe ipoyizini ayikhalele edrinkini yomntu, akhalele emtyeni womntu ukuze ambulale ngoba unentliziyo embi yena. Siyabuya kulo mhlaba. Jesus. Kulo mhlaba abantwana aboyikubetha abazali. Siyabuya kulo mhlaba, abazali bayalila, balilela abantwana babo ababaphethe kabuhlungu. Jesus. Hallelujah. Siyabuya kulo mhlaba, umhlaba wembandezelo lona. Ndithi kuwe, uyabubulula kulo mhlaba, umntwana alambise unina noyise. Oh, haleluya! Yena alibale ngamashibhini, alibale ngamaphiya, alibale izibradi, alibale kuphetha intombi, alibale kuphetha amadoda. Ndithi lo mhlaba unembandezelo. Jesus. Jesus. Ngomzala athi ukuzala kwami kuyafana nongazali. Oh, Jesus. Kula mihla bengiphethe kunzima kulo mhlaba, abantu aboyiki ukondla abantwana babo, bephutha amadoda ebafazini babo. Indoda ishiye abantwana bayo nonina wayo iyokondla inkazana. Lo mhlaba ngumhlaba wentshutshiso. Oh, Jesus. Jesus. Mhlaba mubi. Kuyathandwana kulo mhlaba, kuyenzakaliswana kulo mhlaba. Eyi madoda, kwaze kwaba buhlungu emhlabeni, kwaze kwaba kubi emhlabeni. Bapha abantu bomemeza bathi le hlabathi liyaphela, liyabonakala ngemikhwa yalo. Ihlabathi liyaphela, ihlabathi apha abantu abaphila khona ingathi abanantliziyo. Hayibo, haleluya! Abantu abangenantloni, abantu abenza obuzintloni yonke le mihla. Jesus. Jesus. Sincede bawo. Jesus. Ngabavela phaba, ngabavela embandezelweni. Lo mhlaba ugcwele imbandezelo lona. Jesus. Lo mhlaba ugcwele ababandezeli. Lo mhlaba ngumhlaba wenyembezi. Jesus. Ungawujongi kancane. Ubuhlungu kulo mhlaba, abantu babulawe zizithandwa zabo abebehleka bonke izolo, kodwa namhlanje kukhonjwa amangcwaba, kuthiwa lela ngcwaba lilele laphaya, wabulawa sisithandwa sakhe. Jesus. Jesus. Umhlaba wembandezelo lona. Lo mhlaba ngumhlaba onamangcwaba, okwazi ulala emangcwabeni ulaliswa ngumhlobo wakho. Lo mhlaba uyakwazi ulala emangcwabeni ubulawa yi-family member. Lo mhlaba uyakwazi ulala emangcwabeni ubulawa ngumntu ophangela nawe. Oh, Jesus. Kulo mhlaba ndithi uyakwazi ulala emangcwabeni ngoba benomona ngentsebenzo yakho. Kumselo mhlaba, umhlaba wembandezelo. Funela uThixo esafumaneka, funela uThixo esenofuna. Ngabafela phaba, bafela zimbandezelweni. Siyabandezelwa, abanye bayasithuka, abanye bayasirejecta ngoba sisindisiwe, ngoba abantu bafuna sive kabuhlungu. Liyazi lapha lamalanga. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Amen. Ngabafela embandezelweni. Athi nabhala abhala kwincwadi yasenzo, athi bathandekayo, bekumele singene esimbandezelweni siphumele ebukumkanini bamazulu. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Imbandezelo zikhona, asiphelele kuzo, masiphumele kwimizamo yonke. Oh, haleluya! Balimfumane uThixo. Oh, hallelujah. Jesus. Balimfumane uThixo. Hallelujah. Abavele embandezelweni, abavele embandezelweni. Bazihlamba iingubo zabo ezinde. Into ababeka ezulwini kungwaba, ngoba bayadyophela ezulwini, kodwa abathi mandisoze ndihlala, ngoba haleluya, sendidyophekile. Ithi ibhayibhile bayazihlamba iingubo zabo ngegazi layo imvana. Sithatha ukuthi noko ngabathi xa bengene ekudyophekeni nasesonweni baguquke bazihlambulule. Oh, Jesus. Hallelujah. Bathi bawukhupha babone phakathi kwabo, inguquko iyona ezosiza. Ayikokukhonza, sikhonze ngesitayile, khonza ngenguquko, khonza ngenyaniso. Oh haleluya, oh haleluya, andiniva, haleluya, niyazimanga. Oh Jesus. Verse 15. Ngenxa yoko baphambi kwetroni kaThixo. Beme phambi kwetroni kaThixo ngoba banoba banesibindi sokuguquka. Jesus. Bekhonza imini nobusuku etempileni yakhe. Lapho siyakhona, sisazamkhonza lo Thixo apho siyakhona, noma bangavela banenkani basibulale, kodwa basuyezela ngaphesheya. Yole ndithi ngale ncwadi, banoyolo abafi abafela enkosini. Amanye amagama banamashwa abantu abafa bengazani noThixo. Jesus. Hallelujah. Ngoba bayawuphelela esihogweni, bayawuphelela lapho kutshixiza amazinyo, bayakwabethwa yifi, bayawukhala naphakade. Ukuzalwa kwabo emhlabeni kubalilishwa ngoba bona bazalelwe ukutsha. Haleluya, bayawutshaya imini nobusuku esihogweni sikaSathana. Logama amakholwa ayobe ehleli phambi kwakhe. Jesus. Hallelujah. Enokonela ngeendawo zonke. Nalowo uhleli phezu kwetrone uyakuba ngumnquba phezu kwabo. Sizawugadwa nguJesu. Jesus. Sele sitshe kakhulu ngamalanga, sibethwa zimeko zalo mhlaba. Jesus. Ithi yoba ngumnquba uJesu phezu kwethu ezulwini. Abayikuba salapha. Oyisuka madoda, noba singalapho kwanamhlanje lo mhlaba, noba singahlakazela, kodwa esilonke sibambe ivangeli loqobo, sawufika kwelo khaya esingasalaphiyo, esingasatshiswa langa, ekungasekho nqele. Oh Jesus. Abayikuba sanqano. Singabi sanqane njengoba namhlanje sinabazalwana bawiswa nasebhiya. Jesus. Kodwa mabeguquka asizuba sanqanwa. Jesus. Aliyikubawela nelanga. Asikutshiswa nalelanga. Nakumnyama ubusuku. Angekhe sibone busuku ezulwini, abukho. Ibalulekile le nto sikuyo, umntu uzoziyela yena. Yile nto sithathela isigqibo sohamba noThixo kulomhlaba, raining or not, ngamaxesha amahle nangamaxesha nzima. Oh haleluya. Amen. Ngoba silindwe likhaya. Oh Jesus. Silindwe lelo khaya. Ngokuba imvana esesazulwini setrone iyakubalusa. Iyosalusa. Ibakhokelele emithonjeni ephilileyo. Sobe sihleli impilo yokuteteleka, sonwabile, sobe sihamba ngophakathi ezulwini, imvana isinika konke kwasezulwini. Yebethuna bumnandi ubomi basezulwini, kodwa kukhanyulwa ngabasindisweyo bodwa. Oh Jesus. Abantu abathi zisengela thungeni linye banamanga, abazuya ezulwini bengasindiswanga, noma bangashumayela kangakanani. Ukuba baguquki bashiye yonke imikhwa yehlabathi, ezulwini abayo. Oh Jesus. Hallelujah. Waye uThixo eyakuzisula iinyembezi zonke emehlweni abo. Sawusulwa ngeenyembezi. Jesus. Ayi madoda, atsho umpostile uHlongwana, umfundisi wamadoda, athi silahlekelwe ziimpahla zamaxabiso phongo ngenxa yevangeli kunabakhonza kamnandi. Uthi siluse izinto, haleluya, esi siyalila. Ithi kodwa xa sifika ezulwini, uThixo uyazazi iinyembezi esizikhalayo, uzawuzesula yona. Ngokwakhe. Oh haleluya, oh haleluya. Uyazazi iintlungu zakho Thixo, usezobesula iinyembezi. Oh, Jesus. Oh madoda, ukuba wenze kahle, sosula iinyembezi. Abantu baziva xa uphephile umzalwane, uphalile ngawe, xa phezulwini siyosulwa iinyembezi. Hallelujah. Yes, Jesus. Twesondela ngapha simbonge wendlela. Wena ungazange unxile utywala unokuthola. Oh, hallelujah. Wabuncama ngenxa yami. Jesus. Wena ungazange uyigile imikhwa unethuba lonke, kuthiwa izwi zakwesula iinyembezi. Oh, Jesus. Sobe sithuthuzelwa, inkosi silithishele emazini angawakuphumla. Haleluya. Ungavumi iimeko zalo mhlaba zikuphelelise ngamandla. Oh, Jesus. Haleluya. Jesus. Bezela uzofunda baba. Verse 17. Nabunye ubusuku, ngokuba imvana esesazulwini setrone iyakubalusa, ibakhokelele emithonjeni ephilileyo yamanzi, waye uThixo eyakuzasula iinyembezi zonke emehlweni abo. Sizawusula inyembezi, sizawusula inyembezi ngegama le sobehlabelela phakathi ezulwini, sikunika lokhu. Dumo. Sobehlabelela phakathi ezulwini, siyakudumisa Thixo wethu. Fakile le drums, sisazakwesula inyembezi. Siyabona abanye bezama ukhathalela ukuwa, abayazi babaphoswa likhaya lamakhaya. Oh, Jesus. Uyanyamezela umntwana Yesu. Jesus. Kufundele baba, ufanelwe. Dumo. Sikunika lokhu, siyakudumisa thina, dumisa wena. Ndikhandi nanempitsha, kuthiwa ndiyadlula lo mhlaba, sendisamkelwa kwelaa cala. Wathi umfundisa itsho kumhlobo wami, wathi mhlobo wami, awuphumli wena, umise tata phambi uzawuphupha. Banganjai baphupha bebancane, baba bengaphumli. Ndithi uThixo wami akangekho avume ndihambe kulo mhlaba ndingalifezanga ibanga lakhe, andilahlekanga ngumbono. Athi umpostile Timoti, ungathetha uPawulos kuTimoti, athi shumayela ngamathuba avumayo nangamathuba angavumiyo. Ithi kuza namaxesha abantu bazifunele abafundisi abathetha izinto ezithandwa ngabo. Uzushumayela izwi likaThixo ngamaxesha avumayo nangavumiyo. Ufanelwe sikunika lonke lonke. Ifunda le Bhayibhile. Matthew chapter 7, verse 31. Not who calls me, okay, not everyone who calls me Lord, Lord will enter the kingdom of heaven.